Ka na dau nanamaki tiko kina ena veisiga Moniti ki na siga Vakaraubuka ena veimama ni 10, ka da dau sarava tale tiko ga ena Viti FM Facebook page. Ka ga mo ni cakava, vakau tiko mai na vuku ni nomuni veinanumi, ka vakataki na wasea tale tiko ga mai se itavi cava kau ni veiqaravi toka kina mai yasana oqori. Vakabibi tiko vei kemuni na veiwekani kau ni cakacaka tiko ena gauna oqo, na tabana duidui eso kau ni veiqaravi tiko kina. Vinaka vakalevu tale ga ena vuku ni kena tomani tiko na veiqaravi ena gauna oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni veika ka na vakayacori toka, vakatale kina na sasamaki se na, sa ni vei kemuni na dauteitei, sa ni lesu mai qori na teitei. Sa veinanumi tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu sara ena vuku ni kena colati tu, ka vaka kina kena qaravi tu na veika eso ka vakayacori tiko ena siga edai. Qai vaka ya, eda vakayagataka tale tu ga na totoka ni draki soli tu mai lagi, na kena katakata ramuramu vinaka tu mai qo o Adi Matanisiga. Au sa vakabula tiko ki vei tamai Josua Eta Seva. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena mataka vinaka edaidai, ka vaka tale ga kina ena vuku ni veika eso ka na qaravi tiko mai yasana oqori. Vakabula tale tiko ga ki vei marama tau Mita Signa, veisemati voli sara tiko mai vakayawa na marama oqo mai Switzerland. Bula re marama tau, ka vaka tale kina vei iratou na lewe ni vuvale mai na Nuita Place mai Waimaqera mai Taveuni. Sema, sema mai. Vei kemuni na wekada vakarorogo voli tiko mai ena Viti FM 92.2 na FM, rawa ni na sema tale tiko ga ni tou Viti FM Facebook page, rawa na vakau tale tiko ga mai kina na vuku nomuni veinanumi, wasea tale tiko ga mai se itavi cava kau ni veiqaravi toka kina mai yasana oqori. Ena vuku tiko ga ni nodaru parokaramu vakarautaki se koya qori na nodaru bus ride. Vei Lipa Lova Bola Tagane, isa yadra sia. Vei kemudou tale ga na gone mai na Kanacagi, Dreketi, Macuata. Vakabula tu yani vei kemudou taucoko sara, vinaka vakalevu na vuku ni sema mai. Ioane Roqi Canadaku, yadra re. Vakatale kina loloma vei iratou na Vuamu Island Resort staff ena golegole lesu, Romera Rokovino, bula vinaka vei John Kumar. Yadra vinaka. Ka vaka tale ga kina ki vei Ana Baleira, yadra vinaka, caka tiko ga qo na cakacaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, ena vuku ni kena qaravi toka qori na icakacaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, vinaka vakalevu Ana kei John Kumar, bula vinaka. Mai Nabarara Valley Road. Sa tuai sara ga, sega tu na veirai ni koro. Vaka kina mai Adare, mai Lomalagi, Vatukoula, vinaka vakalevu Setai Tarabuli, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vei Watisoni Raile, bula vinaka, vei Joe Niuqila, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu na vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi toka kina mai yasana oqori, Lini Tabua, Yadresia, caka tiko ga na sigasiga ni Romera Rakovina, ia na sere na ni se marama na voqa kei Munia. Vinaka vakalevu Tinai Josefa, Yadresia, mai Vunivau, Labasa. Ia sa dina, ia na kena mai vei iratou na voqa kei Munia, na ni se marama, veisemati tu yani ka veivakamarautaki tu yani vei kemuni na wekada ka ni sema voli tiko mai ena Viti FM. Vakabibi tale tiko ga vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai qori ena neitou Viti FM Facebook page, ka ni marau tale ga ni o ni sema tiko mai, vakabibi ena kena tosoi tale tiko qori dua tale na veitavi eso ka ni veiqaravi tiko kina. Vei Watisoni Raile, bula vinaka, vei Joe Niuqila, vinaka vakalevu sara, vakabula tale tu ga yani vei kemuni, vei Lini Tuba, yadra vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena mataka edai ena vuku ni qaravi tavi Rusila Vakacoko, Yadresia, caka tiko na sigasiga ni maleka. Maleka sa tu ga na vuku ni kena vakarautaki tu mai qo na draki ni sigasiga ni, vinaka vakalevu sara Sila, vei Tinai Josefa, yadra vinaka mai Vunivau, Labasa, vei Felix Nivi Vakahi, vinaka vakalevu sara tale ga, vei Bulou ni Ceva na Vosa, bula vinaka mai na Heaven Edge, kei Rusiati Doidoi, bula sia mai Lautoka. Totoka vakaoti vei kemudou na veiwekani sa bula tiko mai na yasayasa vaka-Ra, Sokove mai Kova mai na Field 4, ga qo e Lautoka, nanumi tiko vei Grace no mai o Samu ki Sekove, Penina Kan, bula vinaka, bula sia, qo ga ena Soso Nadi, caka tiko ga qo na sasamaki. Wow, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara Penina, ena vuku ni kena vakayacori toka qori na sasamaki mai na Soso Nadi, J Glory, bula vinaka, vei kemudou na vakarau losi tiko qori vei Lipa. Tiko ga qo, vakarau losi tiko na vuku ni bulu yava vei iratou na Vomo staff. Wow, totoka vakaoti. Kalougata tale tiko ga na vuku ni qaravi tavi vei kemudou, vinaka vakalevu sara Lipa. Ka vaka tale kina vei Livi Ralulu, bula vinaka. Kalougata tale tiko ga na vuku ni qaravi tavi. Amelia Sili mai Nabure, ni sa yadra vinaka mai Lautoka. Vaka kina mai vei Leds, Sina Rokovurai, mai na Sele Waidina Naitasiri, sa loloma tale tu ga ni vakabibi vei kemuni, kei ira kece tale ga na lewe ni koro mai na Sele Waidina mai Naitasiri, sega tale ga ni guilecavi kina vei Epeli Naituivau, Cola Dravi, sema tu ga ni qo e Vunaniu mai Serua, vaka tale ga kina vei Sketch Roko, veinanumi tiko vei Votevi Buwati, o Sake Lewis, Tinai Lewis kei Baby Buna, qo ga e Dokana i Suva. Bula ni kavoro, qo mai vei iratou na Tebara Vibes, sa veinanumi tu yani kina vei kemuni na wekada sema voli tiko mai na vuku ni sarasara live qori na neitou Viti FM Facebook page, ka vaka tale kina kei kemuni na wekada ni veibulu qo tu mai na 92.2 na FM. Ia sa dina na noqu dodomo me kua ni kavoro ya na kena mai vei ratou na tabara. Vakabibi vinaka tiko yani vei kemuni sema tiko mai qori, vei Teresia tiko mai Laimari, tiko i Lomeri, yadra vinaka, Josevata Yavala, yadra, bula vinaka, vakataka kina vei Lipa, vata tiko vei tinai Lasarusa, nona sa gole tale tiko i Vomo. Na sere qo vaka kina vei tinai Pate, bula vinaka, veinanumi tiko Vunisea, Kadavu, vei Zina Litha, vei Colovina, vata vei Paul Kartu e Vunavutu, Nadroga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu vei Lela, bula vinaka, Adi Asenaca Lagilagi Mara, bula vinaka, vei Savanacana Nariva, yadra, bula vinaka weka, ka vaka tale ga kina veinanumi tiko vei Lika Selita nei Eta Nakanacagi e Dreketi, veinanumi vinaka tu vei kemudou o Lipa, Elenoa Kilivou, yadra vinaka, vei Oripa Veisikuru, ni bula vinaka, vakataka kina vei Peniasi Waisu, bula vinaka mai Davuilevu, vei Nasle Dua, bula re, mai Malevani ga qo, katakata sara tu ga qo na siga. Wow, totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Vakatawa ena Viti FM. E Timaleti Ledua, yadra vinaka mai Navua, ka ratou vakaraitaka tiko mai ni ratou savasava tiko na gauna oqo, kei na sigasiga ni totoka, totoka vou tu na vuku ni savasava kei na sigasiga ni mai Navua, ratou sa loloma tale tu ga ni vakabibi. Vinaka vakalevu Timaleti Ledua, sa vakanuinui vinaka tu na vuku ni sasamaki kei na savasava vakayacori tiko na gauna oqo. Au vakabauta sa na via mamaca sara tu ga oqo na isulu ena vuku ni katarewarewa ni matanisiga. Sa dina. Vei Mitch Hardy, bula vinaka mai na power station i Vuda. Vei Vema Base Rayawa, yadra vinaka, veinanumi tiko ena sere ka tarava oqo, vei iratou na Vatawale Vale, Vatawavale, vei Roni, o Mini, o Te, dou yadra vinaka. Mai vei Roni, Mini, o Te, mai na Saunaka, dou Vatawavale tiko qori. Sa veinanumi tiko yani vei kemudou o Vema Raiasi. Vaka kina vei Ana Kio William, via vakabula ga vei na noqu sister mai New Zealand. Vakarorogo sara tu ga na gauna oqo o Laisa G William vata kei iratou kece na noqu sister kece. Sa dina, vei kemudou kece sara tale ga na sister, dou se bula tiko qori mai New Zealand, sa vakabula tiko yani o Ana Kio William ena gauna oqo. Vei kemudou taucoko sara, ke vakabauta ni dou sa vakarorogo tale tu ga mai qo, sema tiko mai na Viti FM. Ka sega tale ga ni guilecavi kina vei Ana Loloma, hello from Auckland, New Zealand. Bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu sara Ana. Ka vaka tale ga kina veivotai tiko vei iratou na noqu vale mai Natavea, Naitasiri, vinaka vakalevu Timaleti Ledua. Kei ira tale ga na lewe ni koro kece mai na Korovou, Kubulau, kei ira kece na sotia era tara vale soro tiko ena gauna sara ga oqo. Na veinanumi vagolei tiko vei Jay Glory. Vinaka vakalevu Jay. Sega ni guilecavi kina vei Ratu Inoke, bula vinaka mai Dreketi, Macuata, Paula Navuniwere, ara na yadra. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Ka ratou veiqaravi tiko ga qori vata yaka mai Ba. Vinaka vakalevu Paula. Cola vinaka vei kemudou tale ga, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi. Vei Semi Nabilivatu, Sami Nabilivalu, ara na yadra. Sere qo sa vata tiko yani vei kemuni. Ke sa dina sara. E sa dina sara toka vata na kena oya veisemati yani vei keda ena siga levu vinaka edaidai. Au sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi mai yasana oqori. Na sere ka tarava oqo sa veinanumi tu yani kina vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sarasara live tiko mai ena gauna oqo ni tou Viti FM Facebook page. Teri Marama, sema sara tiko mai American Samoa, vinaka vakalevu sara vei Ras TV Savu, tau yadra vinaka, bula vinaka, vata tiko vei ira na luve, na lutu era tu vakacakacaka kei na vula. Vinaka vakalevu sara Rasti, vei Easy Black, sere tarava qai vata vei Easy, vinaka vakalevu sara Easy, sere tarava vata tale tiko ga vei ira veimatavuvale kece sara na loma ni koro vakaturaga mai Nasirotu. Mai Nasirotu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Tersia. Mamu Gupta, yadra vinaka. Ka se bole sara tiko mai na wekada qo mai Vancouver. Vei Emma Nasau, vakakina vei Di Roko, sa oca sara tiko ga na gauna oqo Tinai Usa na savasava mai Savutalele. Sa Tinai Usa, vamalua, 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 na rawa ga, me rawa ga, e. Ka vakataka kina ki vei Christine William, yadra vinaka mai na Sofitel Fiji Resort, Denarau Island, na Pot of Gold. E vata tiko na sere ka tarava vei Eta Wakawaka ena Namaka Public School, kei Jamila Rabuku ena Kapadia Place, Raiwai. Ka sega tale ga ni guilecavi kina JB, vinaka vakalevu sara na veinanumi, veinanumi tiko yani vei kemuni kece sara, sa sara live tiko mai qo na YouTube channel, mai na vanua cava ga o ni dui sema tiko yani kina, se o ni sema tiko mai kina, sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi ena mataka vinaka nidai. Vei Jiu Tawai ni Qolo, sere tarava qai vata ga vei au. Men, iko ga, vei Jiu Tawai ni Qolo, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu tale ga na vuku ni sema mai, vei Nix Litidravu, bula vinaka, vata ga mai vei iratou na boys e Nasama. Vei kemudou na boys dou qarava tavi vakacakacaka tiko qori mai Nasama Gau, vinaka vakalevu sara vei kemudou na turaga kei na marama mataqali. Di Roko, vakabula tu vei tamai Una Nairosi, caka tiko ga qo na savasava. Wa, totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara, mai Savutalele, veinanumi tiko ga yani o Di Roko. Tamai, vei Kaimati, bula vinaka mai qo ma, veinanumi tiko vei iratou na marama ni mataqali na Tui Nabulebulewa, ratou solesolevaki tiko na gauna oqo, o Tams Kaimati ga qo, veinanumi tiko yani. Dani Niubalavu, yadra bula vinaka, mai Narere, veinanumi tiko vei iratou, vei noqu na Lowatawati na Rere ga qo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Dani, kei Mere Walesi Vuluma, yadra vinaka marama tau, veinanumi tiko vei rau noqu gone yalewa rau sa gole yani lai vuli o Lini kei Api, vata kei Mrs Vuluma, mai Narewa mai Nadi. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara, Mere Walesi Vuluma, vinaka vakalevu marama tau na sema mai. Waisea Bushanti, sema sara tiko mai na Wi Island Savusavu. Elisapeci Josh Vani kei Tulia ratou sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara vei kemudou ka yadra vinaka mai Sydney, dua mada na sere marama. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Amit, vei Meresi Ralowai, yadra vinaka taciqu, Oripa Vesikuru. Vata ga vei iratou na Matrix Controller, sa dina. Totoka vakaoti vei kemudou na Matrix Controller, veinanumi tu yani o Ripa Vesikuru ena mataka edai. Tevita Kei mai Lautoka, vinaka vakalevu, sa veinanumi tu yani vei kemuni, Fina Wani, yadra re, yadra re, yadra re marama tau, veivotai tale tiko ga yani qo i Nausori, i Ube Nausori, Taione Osborne, vinaka vakalevu, Vere Aliki, bula vinaka, day off tu ga qo na siga nikua mai Canberra. Vinaka vei kemuni kece sara na veiviti sema tiko mai na live stream mai vanua tani, vakaloloma vinaka tu yani vanua cava ga o ni sema voli mai kina, vuku ni qaravi tavi vakavuli, se qaravi tavi vakacakacaka, se o ni day off tiko beka ena siga vinaka edai, sa vakanuinui tu ni na toso vinaka tiko na veiqaravi, marautaki tale tu ga na nomuni sema mai. Namaka tale mai na gauna vata ga qo, na siga ni mataka, ena vuku tiko ga ni nodaru bus ride ena iwase ni gauna oqo, na Vakatawa. Ewa, iko na mata ni civa, iko noqu ka dinadina, nomu siki na lau wilika, na kena dina ena basika. Ewa, iko na mata ni civa, iko noqu ka dinadina, nomu siki na lau wilika, na kena dina ena basika. Koru totoka, na domomu e vakamalumu tu ni noqu oca. Au lomaocaoca, au gadreva mo totolo mai me daru na sota, daru na sota. E se yavu na noqu leqa, vua mada ni leqataka, vua gona nodaru gauna, wiliki au me nomu bakewa. E se yavu na noqu leqa, oco. Nice tu ga o koko.